Di bali, naimas adi native nga manok ket diay, tinulaay, Ma'am Dama, ta pumigsaka. Wen a, ta naimas pinanggam. Ay, Apo. Dinak pay pinamerienda. Nagadu la ketdi sapsapulen daytoy nga taon. Ay, damdama kadi, awan pay naubrata. Takam nga magna, nakakudkudagkanto nga magmagna. Kabayagta nga magmagnan. Pay agdamag koma a tangero idiayen. Malpasko nga aramidekon. Aldaw. Inang, arattoy man ubingen. Nalutona ta di papaluto nga kadudayen. O, ibaon mo ba ang aking Ha? Kukis ti sabamon a ubingen. Nagpigsa met ta mamon. Ken nakangiw-ngiwatkanto met gamin. Manong, apay sino atoy? Pinasungalngalannak met ti kalamansin. Kukis ti saba dagitoy aya. Atoy ni Manong. Apay, ano problema? Atoy gamin ni, mayat ti kakantak, apan nainsubo kalamansi. Ken nakatagtagarim met Manong Andres, nakadakdakkel ta ngiwatna. Kukis ti sabam, dito man di bagam. Kaya mga pag-utag mami nga dutagongmo. Adingko atoy. Adingko. Ading matay Manong Andres. Isu gayam nagdakkel ngiwatna. Inulitmo pay nga talaga, talaga. Tabiugenkan. Ha? Kukis ti sabam, kitam man ta ulam nakadakdakkel, ata katawanmo nakabasbasit, kaslaka lang posporo palito. Apay kami nga ti kamanay? Naluto man ti papaluto kaniaman? Wen Manong, nalusak payen. Apay nga nilusakmo? Kayatmo lusakak ta rupam? Sige, lusakomon. Maysaka met, dika man sumusungbat dita. Alamka met. Apay sino yata, Manong? Kabangmo ata? Kasla la duwende. Kukis ti sabam, kasinsin ni baketko ata. Kas pagkattan no maammuanna. Aya? Kasinsinna ni Manang ata? Apay ni Manang diretso ay kitana. Atoy ni killo. Oo. Oh, suna, magsangit ata. Oh, kitam? Pumanaw ni killon, Manong. Istura na, katawaka pay la nga katawa, nagpasugno di taon na eh. Ne, kitam ta dalanmo, killon. Ano na? Di bali nga killo, ba di nadakkel ngiwatna? Kaman nagawid tayo. Ania la ketdi ni Manong, maminsanak lang apan itoy ko. Rumasongka pay laeng. Kaglutoy napuyen, mabisinakon. Ge. Ania met ten baak, nagadday met ti pinagpagnatan. Dikanto met nagarkila ti motor. Tiptipida ngarud. Basta agbagkatka kadi a sidiktan. Kakapsutakon. Di bali, naimas adi native nga manok ket diay, tinulaay, Ma'am Dama, ta pumigsaka. Wen a, ta naimas pinanggam. Ay, Apo, dinak pay pinamerienda. Nagadu la ketdi sapsapulen daytoy nga taon. Ay, damdama kadi, awan pay naubrata. Takam nga magna, nakakudkudagkanto nga magmagna. Kabayagta nga magmagnan. Agkakapsuta gamin nga talagan. Nakaluto nga tanan dirisan baak. Dapat sa pagdamagam, kaya mo magkaduata. Ay, unya. Mulong ka nga talaga. Ha? Nya, dika pay nakaluto, mabisinkamin. Naku, atoy, patay. Bisinakon, awan pa. Danum pay laeng di pinagburag. Ha? Pinakapasgid. Tapos, tapos sa lumuto ni Lakay Andres, ah. Baka man, madim kaya ta sakon. Hoy, dati na pagsungraw, sakta-sakta, tinala mi di ko na, hardware. Tinakaw ng sapay ng diwata. Kabannog, nagadaw, pinagpagnata. Ginanata pay lang. Ang garo. Madi mo nagarto. Ni, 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 matukol. Ay, Andres. Madi na. Ay, kung ano nagapuin, madi pay magaya. 40 liter mo. Dinak pay pinagmeriendan ba, Andres? Last money ngarud adi, gatangko toy ni kayo. Tatay, kulang ti ginatangmo ta, kahit nagitidda ka ti pangmerienda tao. Nagsapsapulak ti reject nga kayo, kaya awan mo, ay, talalaka jay. Ha? Pinagpag namin gana ili, ah. Nya, ate. Kapsuotak. Nanay ko! Nanay? Naggalangan ka, Andres. Abay, makigkigtot ka ba? Kadtayo di apo ina. Sika, mama, di ka makigtot, masinit ka, kadang liba na yan. Ya, purayo ket dita na ita, maikabit tayo adi bubongnan. Mangan tayo pay, ah. Nalutom sa tay lingling taman, Andres. Nya tay, ah. Nananam siguro ata. Kabalatan, Andres, tay, Bay, kami. Pay ata. Huh? Sige, kabit kami, ti kuan. Ay. Uy, sasayatan mo ta lutom, ah.